Maũthaithi ma kũtanĩa sikũkũ wa Kĩsimisi nĩmatwaĩw'a makanisanĩ me kĩvathũkany'o isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, vala, kana vamwe na kũlilikana ala ma ũkwati mũnini Bishop Samuel Kathita wa Full Gospel mũsyĩnĩ wa Mwingi asya kana Kĩsimisi kya mwaka ũũ kĩvikie kavindanĩ kala ene nthĩ aingĩ mavinyĩĩtwe mũno nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Kavindanĩ kau nake seneta wa kaũntĩ ya Kitui vamwe na mũmbunge wa Kitui West Mwandu Edith Nyenze maneenea AIC Kyondoni nĩmathuthya Aklĩsto kũtethany'a mo kwa ene ĩla amwe moo makwatwa nĩ mathĩna. Hosea Kimanzi nĩwe ũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Mũthenyanĩ ũũ wa kũtanĩa Kĩsimisi, athaithi makanisanĩ kĩvathũkany'o ĩlembeta ĩĩ ya Mwingi nĩmosaa ĩvuso ĩĩ kũtananĩa na kwĩsanĩa kwa vamwe. Nĩtwaumya ũndũ wa kũtetheesya andũ ala matetonya, the needs and the orphans. Bishop Kathita wa kanisa wa Full Gospel mũsyĩnĩ wa Mwingi nĩwe watongoesya ũthaithi wa kũtanĩa Kĩsimisi kanisanĩ ũũ, vala aineena wasya kana Kĩsimisi kya mwaka ũũ kĩvikie kavinda kala ene nthĩ aingĩ mavinyĩĩtwe mũno nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Ĩvindanĩ yĩĩ tũĩ yu nĩ ĩvinda yũmũ, na andũ aingĩ o na woona maithaitha ta mũtongoi wa Lilya, nũkwona mothyũ moo mayonany'a kũlea kwĩanĩwa nũndũ wa mathĩna ala kana challenges sya ũndũ kũilyĩ yu. Nĩtwĩsĩ nesa andũ aingĩ o na kwova nyũnyi maineova nũndũ mbua ndĩneua. Kwoou silikalĩ yĩitethya kũndũ kũla kũngĩ nĩlilikane kũtethya kũla kwĩ na nzaa. Na twĩtetheanĩsya kũndũ kũmwe kwĩ na ua. Kau kaku kaseo kanini ũya, thokya ũla ũngĩ, nĩ kenda twĩsanĩe twĩ yĩmwe. Nĩtũkwĩka ũu? O wĩ o vo, Bishop Kathita nĩwongela na ũkũlya ene nthĩ kũtanĩa sikũkũ ũũ metũĩe na kũlilikana mavata moo ma ũnĩ. Ĩvindanĩ yĩĩ ya Christmas yĩkwĩthĩwa motato maingĩ ma andũ kũtw'ĩka alevi ma syĩndũ sya mĩthemba mingĩ. Kwoou, asyai na avuvu nĩmaĩlĩte kũsisya, o na andũ mwene, o na andũ aima nĩmaĩle kũsisya maikasherekee Christmas na syana syoo ile ũsyoka sukulu, kana we mwene maũndũ make maikwama, na ayĩvitha mathĩnanĩ ũtakeyumya vo. Ũneeni wa Bishop Samuel Kathita nĩwakwatwa mbau nĩ Reverend Simon Mũvengei wa kanisa wa IPC Kautha, vala aineena wakũlya ene nthĩ kwosa ĩvuso ĩĩ na kwonany'a wendo na kwĩsanĩa kwa vamwe na ala mate na kĩndũ ĩvindanĩ ĩĩ. Kana ethĩa Yesũ Klĩsto nĩwatũtethisye, naitũ tũmatethye ala angĩ. Ethĩa ve andũ me vakuvĩ manyivĩwe nĩ kya ũya na kya kwĩvw'ĩka, maete mũsyĩ kwaku. Ũsu nĩw'o wĩtĩkĩli. Yesũ atiie ĩtu atheea kũno nthĩ, naku mete vaa mũsyĩ kwaku, nĩ kana ũye kĩnini kĩla wĩ nakyo, na ũmony'e wendo wa Yesũ. Andũ ala mwĩ na syĩndũ, nũseo kũnenga, kũshare syĩndũ syaku, kana kũaany'a syĩndũ syaku kwa andũ ala mate nasyo, na kana wakona ndũkasye ti kaku, kanenge o kĩndũ katonya kwĩw'a nĩ ĩvinda ĩseo ya sikũkũ. Mũmanthanĩe sikũkũ. Ũmanya kana wĩ andũnĩ maku, ĩla wakwatwa nĩ vata, na andũ maku makwosa vata waku ta vata woo. Ngĩrivotĩa vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kimanzi.